Akuluakulu, kwa ameneto timasatira music, makamaka ya maiko ena, ku Nigeria kunali woyimba wina wake amene amadziwika ndi dzina loti Ifunaya Nwangene. Oyimbatu ameneyi anatisiya pa 31 January 2026 chifukwa chonena kuti analumidwa ndi njoka. Funsobeto kumadzakhalapo kuti, kodi zinachitika motani? Njoka inamulumira kuti? Ayi ndithu makosana, potengera ndi wailesi ya BBC makamakatu Africa komanso Daily Post Nigeria, amenewa analengeza ndithu za imfa ya oyimba ameneyi amene ndithu anatisiya ali ndi zaka 26. Tikhulupirira kuti ambiri msungwana ameneyi timamutsata bwino, makamaka ndi mayimbidwe ake. Komanso oyimba ameneyi anatchuka kwambiri chifukwa cha gawo limene amatenga nawo kumeneko ku Nigeria mu mpikisano uja umadziwika zonena kuti The Voice kumeneko ku Nigeria. Ndeno akuti chimene chinachitika ndichonena kuti njoka imeneyi ndi ya mtundu wa cobra, inamulumatu ali kunyumba kwake, ndekuti ali ku bedroom kwake ndi kumene apeza kuti njoka imeneyi yamuluma. Ndezikuoneka kuti njokayo inali nyumbamo komano samazindikira. Ndipo tenga ndi information imene akufotokozera, akunena zona kuti amakhalatu ku Lugbe State, kumeneko ndi ku Abuja. Ndi nyumba zimene amakhala kumeneko ndi zaboma, mwina tinene kuti za state, paja kumeneko ku Nigeria amayendera ma state choncho. Ndipo satira kulumidwa ndi njoka, anthu anamtengera ku chipatala chimene chimadziwika kuti Divine kumenekoko ku Lugbe, chipatala cha within kumenekoko. Ndi zinaoneka kuti kumenekoko atafika anapeza zoti mankhwala othandiza kuti munthu akalumidwa ndi njoka achire ndekuti kunalibe kuchipatalako. Ndi zinapeza zoti anamutenganso kupita naye ku chipatala chachikulu chimeneno chimadziwika ndi dzina loti Jabi FMC. Ndi kumeneko mmene amazafika naye anapeza zoti wamwalira chifukwa cha kuchedwa kuti alandire thandizo la chipatala limenelo. Paja munthu akalumidwa ndi njoka, makamaka njoka ngati achina cobra, amayenera zoti apasidwe mankhwala ma antivenom. Paja njoka zimakhala ndi venom amene amapangisa zonena kuti munthu azibanika kupuma. Ndi akamupasa thandizo la Neotox venom, zimathandizira kuti munthu uja azitolere mwansanga. Of course amazatha kuphatikizapo ndi achina atropine, amene amazaphatikizapo ndi achina neostigmine. Zimenezozo zimathandizira kuti munthu uja achire ndithu mwansanga. Komano kumeneko zinapeza zoti mankhwala amenewo kunalibe. Ndipo posatira zimenezi anapita no kunyumba kwake kukachitano kafukufuku kuti aone kuti njokayo inali pati. Ndi kumeneno anazapeza zoti njoka yake inali ya cobra. Kuphatikiza pamenepo, pafupi ndi pakhomo lolowera mnyumba yake anapezanso panalinso njoka ina ya mtundu omwe wa cobra. Zosayenda ndithu ayi, nimene zakhalira mene wapitira oyimbatu ameneyi Ifunaya. Makosana, potengeratu nimene nkhani yakhalira, zimangofunika kuti anthu tiphunzirepo china chake, makamaka mmakomomo tikamakhala mu nthawi inoyi imene ndi nyengo ya mvula. Nthawi zambiri njoka zimatha kupeza zoti zachoka kutchire, zayambano kupita m'manyumba potsatira kuti zimafuna nazo kutentha. Ndi zimafunika kuti madzulo uja kapena nthawi inake tikakhala ndi mpata bwinobwino komanso zumira kandi konse kwa bedi kuja, kuonaona kuzungulirazungulira kuti kodi nyumba muli motani. Zimatha kutheka kuti njoka mwina zalowa mmenemo, mapeto ake kuzakumana ndi tsoka ngati limene lamuonekera woyimba ameneyi. Of course kumene ku Nigeria akumana ndi backlash, anthu ambiri masamba mchezo akudzudzula kwambiri kumeneko, ponena kuti dziko lalikulu ngati limenelo, dziko loti lili ndi ma resources bwinobwino, nzotheka bwanji kuti kuzipezera zoti kuchipatala kulibe mankhwala woti angathe kuthandiza munthu woti walumidwa ndi njoka ngati imene zinakhalira mmenemo? Makamakaso zikuoneka kuti anatenga nthawi yayitali asanathandizidwe munthu ameneyi. Aito tingoti mzimu wa Ifunaya uwuse mumtendere. Mwina tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikunena kuti Ifunaya Nwangene amene anali woyimba ku dziko la Nigeria wamwalira atalumidwa ndi njoka ya mtundu wa cobra. Ngati maganizo amene alipo, fotokozani comment section, koma molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndati zitha kupezani mosavuta.